Belai khe hambai. Tini salsani worker rokno twiwi kaisa workshop. Workshop ni ojama borom gwnang Amalendra Noatia. Bono puila o ani hamjakma yapharo. Tei phaisok phaijak chini LOP borom gwnang Animesh Debbarma, tei joto MLA, tei chini EM, MDC, jotono ani paiphiya hamjakma tei khulumma yapharo. Tei bo o Donpur amchaini joto Tipra Mothani warriors rokno belai belai khe hambai ma rwo. Ang kwbang kok saya, aswkno sanani muchungo chwng orono phunuk rwkha je chini thansa bwswk kwrak, chini joto MDC, joto MLA phaiwi pura Donpur bai chwng kha baksa kwlaiwi bwskango samung tangnai hwnwi chwng oro tini phaikha. Omo swk thansa kotor tei kebo kwrwi. Haino Donpur basi rok moni ta khaidi je Tipra Mothani leaders rok bubagra nirok bai kwrwi hwnwi. Nirok bai tongnai phainai salo bo tabuk bo tongo. Omo chwng phunugwi rwkha. Bui kwbangma question khaima aswk bodol bodol neta phaikha hwnwi. Omo chini thansani porichoi si. Oro chwng buchithai bwskang by election phaiwi tongo, uponirbachon phaiwi tongo, chini worker rok, chini candidate kwrwi bwkhao udrum udrum wnglai tongmani. Chwng sebano rwnai, sebano rwya, omo hai wngwi tongmani. Ang joto chini Tipra Mothani warrior, je bubagrano chajaknai, hamjaknai, boni nahormungno rwktharwi tongnai hwnwi chongnai rwna ang aswkno sanani muchungo. Chini bubagra jephru chwng daginai, shoot khaidi hwnkhe chwng shoot ma khainai aphuru. Kunu question ta khaidi aphuru. Chini warrior hwnkhe omo hai se ma wngnai, chwng aphuru omo hai wngnai, chwng omo hai khe swmai ma tangnai. Nirok tini hai khaidi hwnkhe omo hai ni ma khainai. Chwng aske chini je manthai, sokthai, tak je maya tongmani no bo bwskang salo manai. Chwng kwbangma mane pondit byakti rok phai saphai khe bokhorok mihinai jorao. Ang tini oro tongnai joto takhuk bukhuk songno omono sanani muchungo, Tripura o bohot pondit tongo. Hai phano bubagrano laiwi pondit kwrwi. Bubagra jephru sanai omo hai wngkhe chini bagwi hamnai. By election phai tongo, aro bo chwng omo hai khainani nangnai hinwi chwng saphuru hwnkhe, chini bubagra saphuru hwnkhe chwng omo hai ma khainai. Hwnkhe tabuk nirok ready de tong, boni si sadi. Donpur basi rok ready de tong? Ready tong khai khe chwng preparation manai tongnai je bubagra chwngno daginai, chwng nirokno daginai. Omo hai ma khainai hwnwi. Aphuru nirok kuno question ta khaidi, thik ase, chini bubagrani dagimung bai chwng omo hai khainai. Phainai salo chwng kwplai wngnai. Chini borom gwnang Devi Pura Singh kobitani bisingtwi belai nangmani kok sai kwlangkha. Ang bo hai khe sanani rok rwngya. Nirok sudu bono bwkhao muito khaiwi bahai khe execution khainai. Bono bahai khe samung charwnai. Omono se chwng yapri ma senai. Tani khe khwnai thangkha, paikha, omo haiya. Tini oro hall bisingo kwbangma phainai rok thangwi kami amchaio twma kok sanai. Sanani bagwi kaham khe khwnai thani chini leader rok tongo o jagao, nirokno guideline kaham kaham rwnai, omo hai khe samung ma tangnai, samung tangmani omo haino nirok kaham khe khwnai thani. Chini Donpur amchaio 19ta banner, 19ta polling station gulai tongo, ang aswk confirm ya. 19ta polling station o chwng Tipra Motha thung phunugwi ma rwnai thansani porichoi. Chwng oro jaga thansani porichoi aphuru rwui manai, jephuru vote ni dino chini bubagrani dagimung bai, chini leader rokni dagimung bai, nirok o jaga rok kha khe chwng thansani porichoi phunugwi manai. Aphuru khe borok ma kirinai je voter bai, vote kwbang bai, omo siniya. Chwng jonosongkha minority wng pai phano chini thansani porichoi no chwng rwui mano. Jodi chwng thansa khe tongkha khe bui ma kirinai. Hani bagwi ang kok kwbang saya, jotono haino hai hamjakma yapharo. Aswk ni wngthung, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung.